Hello guys, welcome back to my channel. Apni sabi bhale ase hola? To aji to ami HP laga petrol pump te, etu Padampukhuri te ahi na ase. To ami khan kali khobor hunia la hisab te to Sunday te ekta incident happen hoise around 6 PM te. Aro ami khan kali to ekta maiki ke olop tai laga experience khan hunia paise ami la channel te. To aji to ami HP petrol pump laga to Padampukhuri laga manager la to buhi ase. To tai laga ki kobole ase etu laga opor te tai ke olop huda hudi kuribo. So hello, welcome to my channel. Thank you. Apni aha karne besi khushi paise, apni time ulai kena aha to. Etu laga incident to Sunday around 6 PM te hoise koina ami khan khobor paise. Etu ekta lady ahi kena Nissan Kicks para ahi kena apni khan la petrol pump te petrol bhurabole ahi kena. To etu la incident la opor te kiba koi dibo apni? Etu to tai kowa nishina incident to keneka hoise, tai to brief to kurise. To tate moi khali apni ke janai dibole mon thaka to, tai aha laga time te tai tel lagaise, tai laga experience kena hoise, etu to tai kowa piche te moi ke bi khobor to paise. To hole bi tai moi na puncha age te tai to ulai jaise. I mean to say, like, moi puncha time te hi tai eni etu time te hi ulaise. To tai ke mokhan matise, ahi sabi ki ki apni check kuribole ase kurai dibi. Aru hole bi tai late hua ase koi kena tai to na ruki kena jai jaise. So after that, yesterday, like on Tuesday evening, when we got to know all about all this through media, to kali moi khan etu apni laga channel pora eneka hoise koi kena khobor to paise. To moi khan bi etu to besi surprising ase, keneka hoi kena tai eneka feel kuri ase na, iman tai ke dukhai dise koi kena tai to eneka bhabi kena jaise. To moi khan bi ahi kena sab verify kuribole ahise, sab check kuribole ahise. To yate moi khan to pump te eku bi verification te mainly thaka to technical kiba problem hoise neki, etu bi thaka nai. Aru etu tel dia chokra pura kiba badmash kuri kena thakise neki, hole bi etu bi, as the customer herself said, tai zero to dikhise meter te. To chokra pura bi eku kora nai koi kena, thik ase koi kena, aji moi khan bi ekta gari Nissan Kicks, same gari model ekta. Acha, aji Nissan Kicks anise apni khan la petrol pump te. Nissan Kicks tu kote para anise? Nissan Kicks moi laga sathi ekta laga thakise, tai pura moi khan borrow kurise. Etu borrow kuri kena moi khan bi etu Nissan company pura mechanic bi matise. Etu tanki tu pura khali kuri dibole. To etu tanki bi pura khali kurise tai. Etu khali kora mean time te alag media khan bi aise, authority khan bi aise. To etu bi moi khan besi khushi paise, kile tai la samne te moi khan bi practically verify kuribole to chance paise. Eneka kura piche te gari pura khali hua piche te moi khan filling point te lagaise. 5 liter can te first delivery test kuraise. Etu bi accurate thakise. Etu piche te etu gari te moi khan tel tu pura bharta kuri kena jaile to 64, 65 liter point 64. 65.64 liter to tel tai etu gari te to pura jaise. And also one more thing I would like to bring to the notice of people. Etu moi khan tel halia time te gari laga meter to dikhi thakise. To gari laga meter te to any tanki meter te to half tanki show kora time te the petrol pump machine etu to 25 liter nishina hi tel to jaise. And the rest 40 liters tel to gari te ghusa time te kanta to pura upar jai jai kena tanki full hoise. To etu time te kun manu thakise media khan laga bi na, tai khan ke bi moi khan dikhai dise. Through your channel, I would like to convey the message to the customer. Next time, whenever your tank will be half filled, you can go and refill it at any other petrol pump, and you are most welcome in our petrol pump as well. And I can assure you, at that time also, 40 liter plus apni la gari te to jabo. To Nissan Kicks la gari particularly. Nissan Kicks laga gari in particular, I am talking about that particular vehicle. Particular vehicle only. Okay. Acha, to apni customers khan ke nohole bi public khan ke kiba ekta kobole mon ase aro? Customer khan ke moi khan kobole mon thaka to, apni petrol pump te jar time te sab jan meter to zero ase na nai, etu sai kena hi tel halibi. Jodi apni meter zero sai kena se tel halishe, apni khan 1 taka bi loss hobole chance nai. Aru apni khan to kunba, we have experienced that sometimes the customer used to scroll their mobiles and all. Aru iman jaldi bharta hoise ne ki koi kena bi tai khan mon te to doubt lagi jai. But you see, nowadays it is very fast filling machines and all. Even today also, we have seen that when we refilled that Nissan Kicks for our own demonstration, it took only 1 minute and 14 seconds to fill the entire tank. That is one thing. So, ekta to apni khan zero sabi, dusra apni khan kiba mon te doubt thakile bi, apni khan ke sabke request ase, direct media te approach na kori kena, apni administration ke approach koribo pare, Legal and Metrology Department, Consumer Protection Department, Police Department, or the petrol pump management. You can approach those people and you can come and test at the petrol pump. To petrol pump to by any means tamper to kuribole pare na napare, taila machine to? Tamper kuribole to paribole chance nai. Kile mane, etu tate machine te Legal and Metrology Department pura company engineer ahi kena tai khan pura verify kori kena seal mare. Etu seal mara piche te to manu khan tampering kuribole napare. Aru jodi tampering korise koile to seal bhangi kena thakibo. To seal bhangi kena thakile, the department people, they used to have their quarterly inspections and annual renewal is also there. To tai khan bi etu to dikhibo, dikhi kena jani jabo, to seal to bhangi kena ase koi kena, and they can take appropriate action against these petrol pumps. Comment section khan te dikha la hisab te, kunba manu khan bi enika experience hoise, enika experience hoise apni khan laga petrol pump te. To etu la opor te ki koi dibo apni? Etu to sabi, etia to kun kineka experience hoise, moikhan laga knowledge te naha tak to moikhan bi taike to clarification to dibole naparibo. Like in this incident, as it came to our knowledge, even on that particular day also, we were there to give the explanation, but she was getting late and she left the petrol pump. Otherwise, we could have given her explanation on the spot also. And being a customer, it is your right to come, see, verify, apni ki pai ase, kinika pai ase, to consumer rights te bi ase. Lekin apni laga comment section te manu khan enika experience hoise kowa to, as long as it is not brought to the knowledge of the management, we cannot give you the exact answer to your particular issue. To apni aru kiba ekta kobole mon ase public khan ke? Ani public ke to moi apni ke age te kowa nishna, pump te jai kena tel halia time te zero sai lobi, aru apni average bhal lobo nimite gari laga tire khan to hawa to sab check kuri kena barabar rakhi to lage. This is one of the most important factor which people used to neglect. When your vehicle is not properly serviced, mobil time te change kora nai, tire te hawa thik thak thaka nai kole to average bhal na paile apni to petrol pump kun para tel halise tate hi doubt kuribole ulai jai. Aru one more thing, many people used to say that 200 laga tel halise, 500 laga tel halise, kata to utha nai meter laga. To you see this, when your vehicle is like having a capacity of 50, 60 liters or more than that, in 200, 500 liters, that particular meter, it may not deflect also, especially when you are stationed at the pump. If you move out of the petrol pump, olop dur ja piche te bi kata to uthibo pare. But para tak to apni minimum 1000 laga tel halibi, kele itu pura apna nijor gari ase, tel apna hate thakibo. Itu pura apni bi mon te satisfaction hobo. Tel to kata to uthise koi kena. And that particular fuel meter is not accurate in any of the vehicles. We have experienced this most of the times, and even the experienced drivers, the experience and the old car owners and all, they know it very well. Itu to ekdam exact to dikhabole napare gari la meter to. So guys, apni khan pra demand kura nishina, etia ahina bi video banabi koina apni khan pra demand kura nishina, ami aji ahina etia video banaise aru tai laga statement bi hunise. To aji la video to imane ase, sai thakibi. Till then, take care and stay safe.